ixeddem di tmurt. Ay yettnehbir, ak yeqqar bɣiɣ ad rebḥeɣ. A bla Rebbi ma trebḥeḍ. Ah, ya ddin Muḥemmed. Aẓawa i d-immugren après, d amenuizier. Yenna-d a ddin Rebbi, a Dda Ḥmed, amek ara rebḥeɣ? Aql-i d amenuizier. Nniɣ-as ad k-d-sfehmeɣ, mais mačči tura. Après, mugreɣ-d yiwen l'agent de sécurité, yenna-k bɣiɣ ad rebḥeɣ, nniɣ-as di ẓẓal ad trebḥeḍ. Agent de sécurité ad trebḥeḍ. Mugreɣ-d yiwen d aplombier. Ara yesriḥay ibeccan d yiẓẓan n lɣaci, yenna-k bɣiɣ ad rebḥeɣ. Ad iẓẓan ad trebḥeḍ, ay aplombier. Yenna-k amek ara rebḥeɣ, ih? Nniɣ-as après ad k-d-iniɣ. Mugreɣ-d yiwen uqahwaǧi meskin. Yenna-k a Dda Ḥmed bɣiɣ ad rebḥeɣ. Nniɣ-as asmi ara irebḥ uṭulyi. Aw, asmi ara irebḥ uṭulyi, ad trebḥeḍ ula d kečč ay aqahwaǧi. D akumirsi, yenna-k nekk d akumirsi. Nniɣ-as tefkam kulci i iǧadarmiyen. Bla Rebbi ma trebḥeḍ. Ad tekliɣem ay tlawin. Ay ikumirsiten. Yenna-yi-d yiwen après, nejmaɛen akk, nnan-d a Dda Ḥmed, amek ara nerbeḥ? Nniɣ-as bac ad trebḥeḍ, ilaq ad tiliḍ déjà menteur, teskiddibeḍ. Ilaq ad tiliḍ bluffeur, ilaq ad tesɛuḍ toujours eur, ad tiliḍ professeur, ad tiliḍ docteur, ad tiliḍ chanteur, ad tiliḍ acteur, ad tiliḍ joueur, ad tiliḍ voleur, ad tiliḍ plongeur, ad tiliḍ dragueur, ad tiliḍ compteur, am ukuntur-nni n waman n tmurt, acḥal ttakren, compteur n trisiti, compteur n waman, chauffeur. Ah, surtout les chauffeurs de taxi, xemma xeṣṣar, bla Rebbi ma trebḥemt. Ad tiliḍ aṭas, aṭas, aṭas. Mécanicien ṭṭamaɛ ad yerbeḥ gar wigi. Ala, ma ur telliḍ ara bluffeur, menteur, chanteur, joueur, gonfleur, ẓriɣ ara nekkini ma trebḥeḍ. Xam iqewqawen. Voteur, ad tiliḍ voteur, chômeur. Ah, chômeur i irebḥen, wala keččini. Meqqar rrbeḥ ṣṣeḥḥa-s. D afaktur i irebḥen, yerwa tilawin. Acu trebḥeḍ kečči? Aṭaksiyur. Meqqar wigi akk rebḥen. Tilawin, ssiɛqa, ayennat, idrimen. Aḥlil, aḥlil, a Rebbi. Laɛḍ ay d-keččini. Ad qqareḍ nekk d aṭulyi, ad trebḥeḍ. Nekk d amaṣut, ad trebḥeḍ. Bla Rebbi ma trebḥeḍ. Axxam iqewqawen. Tanemmirt a ḥedd ḥedd fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Juste kan akka ciṭuḥ uqeṣṣer. Bac ad trebḥeḍ. Wellah, am ur telliḍ ara d amuntur, am ur telliḍ ara d avulur. Surtout di tneslemt. Am ur telliḍ ara d axeddaɛur. Axeddaɛur ad trebḥeḍ. Wellah ad trebḥeḍ. Aplongeur, ad trebḥeḍ. Aya, bye bye. Bye bye. Tanemmirt. Aḥuddu ḥennu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Juste d aqeṣṣer kan.